Kurwase sublocation yomokonge meya bobasi ni gobanyorera megerio igoro y'amasomo yekerero gose digital economy na ni gobase getokube kumukya na kwirwanira aso gutwara obumanyi obu bwekerero. Gilbert Kobi ni gagotomanya sinchira engekerano. Nime ya omokonge sublocation asaba sai kurwa orogongo ruiga bacha na sobwamo aseganga yo kwenyorera amaigilio a computer amona yanda mange asogusirwa ne wizara ya mangana yo werania oboraria amona mangana a digital economy yekobwatarana ne area ya Huawei konyora mafundiso ayarara tokonye go fit ase boroso kwense yeiga kurubuna twache taiga yaboni ganigere wiki ya kabere ndoche nganto genderete gosoma buya na konyora ebintu ebinge igoro ya computer ebitotamanyite abasabu nigo barokia okogokiko kwabo asokorenterwa amagiria yaiga asogosemeria buna mbache komento bumanyi unabona nene bintu mbere twasomete gunga kumanya abantu mbare baria bagutwara ubungainereria samangana online tugatebi gunga ndo baisa gukiriki link yotamanyeti koyoneria wanafunzi ba minto ngambi ya mono asokorumo kigocha kufundisha mangana ya computer tobwatera nelinde tochikonyora ubumanyi buri obuya nto twara ubumanyi buri bogo chikoibe bintu by'abantu gwetera si computer abande nigo bamwakeire mbuya omurikyo botambe ase wizara ntenera Steven Isaboke aso kunyororo gongoro iga bensemo ya bubasi na gukonya abana basae kwimanya na kumanya digital economy ase korengana ne chirere bono wakera APS yeto Steven Isaboke biamono aso gotunyora buna masige batoretera amangana computer pe bali tangani kendra gotoretera botabe twakirembia muno igitambo kireke nigo giasirirwe n'ababwatani barengeo ase kubwaterana na komenta obumanyi bwage digitali amasoma ya twanyora tariga aguchigotomeki to baba kurumi iga gotomeki to abantu bare abayase society na inde togenderere koro kina abande abataramanya mangana ndonspi igoro ya computer Alfred Sosi no mokonyi bumo chief kurwase sublocation yomokonge akire igase ngicho gocha ko kopeka basaba iga bagosomera digital skills bigere batwara moyo bagendere gosoma na inde batumeke skill ibanyorire biya engaki ya rero baras chebisi abasai nigo batakire banyore skills necho ine chibakonye banyare ko nyora ko kolega sina kweli kemeremo baras chebisi nigo baburi kwene kia bananchi amaganiro na siasa chama na kwegendera economically igo igenteke ne kabisa no kopeka basao moyo na basai bande tubaburia kere ntumune kagi akirase angena asebali ba ire opportunity bayetumeka biya atumeke chance yo banyora ibintu ebyo ase injuna biyo biraba konya se amatuka yiga bono tore n'ubumanyi bonga buno buiga bwakeirie sabari enkoro yo wererania ase bwaorobirie na kwenekigwa koba burunge na gukora yarama ya ase njera ebwango mono kuribotera Getembe TV kurwa sensemo ya turwa mokonge sublocation ya sensemo ya bubasi amarie tanenche Gilbert Kobi.